Сонмен, Роман Муртазаев, яңға допты әдемі баспен қалдырып кетті. Томасов деп шайын алайын. Томасов мүмкінді қой. Есеп, егде бір. Томасов жарайсын. Міне, не үшін шықты, не үшін шықты бұл жігіт. Міне, міне, басысы осы Марин Томасов тағы да Астананың құтқарушысы. Сағыны бізге жақсы өйткені қарымта шабуылда біраз нәрсені өзгертуге мүмкіндік болады. Рукавинаның алға қарай шауып бара жатқанын көріп отырмыз. Томастың соққысы есеп 3-1. Міне Марин Томасов. Жарайсың. Бүгін Томастың бенефисі. Емі пас, сонымен Томасов қазір жалғыз өзі кетіп бара жатыр. Томастың тамаша мүмкіндігі және есеп 4-1. Томасов 3 голдың авторы.